Tapi suaranya dari sini nih. Bulan sudah keluar ya. Dari tadi. Minggu depan purnama. Oke, kita sudah sampai di lokasi. Saya pilih lokasi di sini yang nggak terlalu jauh. Tadi sepanjang jalan footage-nya stabil karena pakai ini nih. Ini namanya brushless gimbal. Jadi kalau goyang-goyang dia tetap stabil. Ya, kita lapar nih.
Aduh. Oke, kita unboxing tas. Yang pasti bawa minum. Ini beratnya, tas beratnya sama air. Mantap. Ada botol minum. Oke, dan ini makanan. Ada meja di buat makan. Ini cadangan. Kalau nggak bisa pakai api, nanti kita masaknya pakai gas. Tapi rencananya pakai kayu bakar aja, biar lebih alami. Ini apinya jangan sampai mati, teman-teman. Bentar lagi kita mau masak nasi. Kompor, tapi nggak akan dipakai. Kita pakai ini aja. Tas-tas kamera. Cadangan air. Dan ini peralatan makan. Tas koran buat bungkus-bungkus, buat tidur juga. Air minum, bukan air minum, tapi air buat cuci tangan, karena malas ke sungai lagi. Dan ini buat masak. Ini air buat masak. Ini peralatan tools buat motor kalau ada trouble karena kita di hutan sendirian. Sudah habis. Center, power bank. Oke, sambil kita membuat masak nasi dulu. Udah lapar nih. Oke, nasinya sepertinya udah matang, teman-teman. Udah matang. Kita simpan di sini ya. Teman-teman mungkin bertanya, gimana caranya ini kamera supaya nyala terus? Ya, saya membuat baterai charger yang cukup besar, cukup lama, cukup kapasitasnya cukup kuat. Ini dulu sebenarnya bekas drone. Saya masukkan sebagai charger ke kamera, jadi dia bisa ngecas sambil record. Dan ini cukup lama. Jatuh. Mantap teman-teman. Yakiniku.
kumpulin dulu sebelum nanti dibumbuin. Hasil masak ya, yakiniku. Makan siang dulu teman-teman sama yakiniku, masak sendiri di hutan. Mana Bogor? Sama lagi coy, hasilnya. Lapar. Sunyi sekali di sini, damai. Nah, itu suara burungnya tuh. Kata Mas Rohmat itu katanya burung koreak. Eh, itu sebabnya kenapa di sana lewengnya tuh dinamakan leweng kunti. Jadi karena ada suara burung itu katanya. Tapi kalau dicari ini burungnya nggak kelihatan. Tapi suaranya dari sini nih. Bulan sudah keluar ya dari tadi. Minggu depan purnama. Nih, dua suaranya dari sini nih.
Oke teman-teman, hari sudah gelap. Sampai di sini dulu video kali ini. Saya berada di lereng Gunung Tangkuban Perahu. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa kalau video ini bagus, di like, di share, di subscribe channelnya. Terima kasih.